Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April 15, Rata 18, hkyen 8, rumhpang 2 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na nngai. Rawt Malan ginra kaw nga ai hte, Rawt Malan Hpung hpe madi shadaw ai ngu ga baw shatut nna, gap gasat ai majaw, ma kaji hte amyu shi law law hpe sat kau ai re lam, Al Jazeera shiga dap hpe Myen Beng Gumshem Dap a tsun ahkang nga ai Zaw Min Tun tsun htai da ai hpe chye lu ai. Myen Beng Gumshem Dap gaw Rawt Malan Hpung ni up hkang nga ai ginra na mung shawa ni hpe masat shingte tawn nna, nbungli bawm gap gasat ai lam gaw masing nga nga hte gap gasat ai re lam, Zaw Min Tun tsun htai da ai hpe madat yu yang mu chye lu ai. Zaw Min Tun tsun ai hta Rawt Malan Hpung ni hte matut mahkai ai majaw anhte gasat ai kaw lawm ai re nga ai. Myen Beng Gumshem Dap gaw 2023 ning April 11 ya shani, Pasiji mare hpe Yak 130 hpyen gasat nbungli hte bawm gap gasat nna, Mi-35 helicopter nbungli hte jak sanat gap gasat ai majaw, ma kaji 40, mahkum kanu hte amyu 14 lawm rai nna, mung mare masha 168 asak si sum mat ai re. Marai 50 gaw hkumhkrang daw hten mat ai lam byin lai wa sai re. Dai hte maren sha, 2023 ning Oktoba praw 9 ya shana hta, Laiza Munglai Hkyep hpyen yen dabang hte 2024 ning November 15 ya shani, Kunglaw mare Naku jawng kaw hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni hpe Myen Beng Gumshem Dap gaw nbungli bawm hte gap gasat ai majaw, ma kaji hte amyu shi law law asak si sum ai lam nga ai re. Myen Beng Gumshem Dap gaw April praw 2 ya shani kaw na, April 22 ya shani du hkra mungdan ting hta gan gap hkat jahkring ai lam ndau da ai rai tim, Rawt Malan Hpung ni nga ai shara shagu de htu shatut htim gasat ai lam, hpyen gasat nbungli hte bawm gap gasat ai lam ni shani shagu galaw nga ai re. Hpakan ginra kaw dai ning na hkajaw poi hta KBDF hpyen la ni kawn, Rawt Malan tingnyang lamang galaw ai lam hte Myen Beng Gumshem Dap woi galaw ai hkajaw poi hta mung mare masha ni n shang lawm ga nga nna tsun marawn n-gun madun ai lam chye lu ai re. N-gun madun ai hta Myen Beng Gumshem Dap galaw ai hkajaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam ya aten na masa hta hkan nna, Hpakan ginra kaw dai ning na hkajaw poi hta KBDF hpyen la ni kawn, Rawt Malan dajan lamang galaw ai hte Myen Beng Gumshem Dap woi galaw ai hkajaw poi hta mung mare masha ni n shang lawm ga nga nna tsun marawn n-gun madun ai lam chye lu ai. N-gun madun ai hta Myen Beng Gumshem Dap galaw ai hkajaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam ya aten na masa hta hkan nna, dajan poi hpe pyaw poi lamang hku n galaw ai sha, Rawt Malan na matu hte Myen Beng Gumshem Dap a hpyen rim lahkawn ai kaw n lawm mat na matu, KBDF hte pawng hpawng na matu tsun jau ai lam nga ai re. KIA, BGF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi zinlum ai lam hta grau nna awng dang lam lu la na matu hte, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na lam, tsun marawn n-gun madun galaw nga ai re lam, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai re. Myen Beng Gumshem Dap galaw ai hkajaw poi kaw mung shawa ni kadai mung n shang lawm na matu hte hkajaw poi shani hta Myen Beng Gumshem Dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai kaw shang lawm na matu hkajaw poi garai n du shi ai kaw nna, laika pa hkan garan shakap ai re hpe shi saw amun shiga jaw da ai re. Gan gap hkat jahkring ndau da ai Myen Beng Gumshem Dap gaw, Myen Sai Jan Pyithu Sit hte pawng hpawng nna, Lawa mare de htu shatut htim gasat nga ai April 15 ya shani du hkra rai yang, masum ya rai sai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Lawa mare de htu shatut htim gasat wa ai Myen Beng Gumshem Dap hte Myen Sai Jan Pyithu Sit hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni ninghkap gasat nga ai hta, Myen Beng Gumshem Dap gaw April 15 ya shani, hkying 3 manit 35 PM aten, jan, hpyen nbungli hte bawm wa gap gasat ai lam nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Majan byin ai shara de, Kamai kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba gap karum nga ai rai nna, lahkawng maga hkra hkala lam hpe tup hkrak n chye lu shi matut sagawn nga ding yang re. Danai Lidu lam ntsa majan laja nga ai majaw, Wara Zup mare, Hkum Sai Yang mare, Dumbang, Lawa mare masha ni gaw, ya aten, Namti, Lambraw Yang hte Wa Awng mare ni kaw hpyen koi yen nga ai rai nna, nga shara hte malu masha hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung sha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap hte Myin Swe Tan Pyithu Sit pawng hpawng nna Lawa mare de htu shatut htim gasat nga ai majaw, April 15 ya shani mare kata majan byin nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Kayin mung ginra Kawkrit mare hta Myen hpyen gumshem dap kawn April 15 ya shana laknak kaba gap bang ai lam galaw nga ai majaw, KNLA pawng hpawng hpyen hpung ni hte April 15 ya shani du hkra, laja lana gasat gala byin nga ai re lam chye lu ai. Kayin mung Chudung myu Kanni mare na hpunggi jawng hta dai hpawt April 15 ya shani, hkying 11 manit 50 ten nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, mung masha marai kru asak si sum nna, marai hkun jan hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Sagai ginra Injaw myu Pine Kung hta gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap hpung kawn April 14 ya shani, hkying 11 daram hta nbungli bawm gap gasat ai majaw, ginra mung masha marai masum ram hkra hkala mat ai lam chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngu sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.